C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be dzi be agbe ma ye be dzi be ne nɔ mía L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Sewonou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle avec le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Mawu gayra mi le zã ya Dieu me. nous a encore béni cette nuit To ebe lɔlɔ̃ kple amenuveve par son amour et sa grâce be míagaɖo to yeƒe nya. de prêter attention à sa Eye parole. mexɔe se be tanya ye dzi mi le ye nye subɔsubɔ. Et je crois bien que le thème sur lequel nous sommes, c'est l'adoration. Ebi kpɔ be subɔsubɔ ya ma ɖe akpa ve. Et que cette adoration est divisée en deux. Mawu subɔsubɔ L'adoration de Dieu, ya nye gbɔgbɔ kple nyateƒe. c'est de l'esprit et de vérité. Eye subɔsubɔ ƒomevi yiwo keke hã le anyigba Et dzia. les autres genres d'adoration qu'on retrouve sur la terre, Mi ƒoƒo bo yɔ hã be subɔsubɔ. et on les rassemble, et que toutes ces adorations aussi, on les appelle toujours Eye adoration. míele kpɔ geɖewo le me gake ye dzi mi nɔ te ɖoa ye nye ŋutilãtɔa. On est en train de voir beaucoup d'adorations, mais l'adoration sur laquelle nous sommes maintenant, c'est l'adoration charnelle. Eye míegblɔ be amegbetɔ tɔ ye nye amegbetɔwo be nuɖoanyi. Et nous disons, celle qui est des hommes, c'est juste la tradition des hommes. Míekpɔ le Mateo ƒe agbalẽ tame 50 tso kpukpui gbã va 8. Et ceci dans Matthieu 15, 1 à 9. Eye ame ɖewo nye kpɔɖeŋu Et certains sont des exemples le ŋɔŋlɔ kɔkɔea me dans les Saintes Écritures, abe farisitɔwo nene. comme les pharisiens. Eye míetsɔ woabe kpɔɖeŋu kɔ le sɔm kple egbe be subɔsubɔ ŋutilãmetɔ aleke hã le Et ɖo. nous prenons leur exemple, comparer leur exemple à l'adoration charnelle de ce jour, dans nos jours, comment ça se porte. Abe mía egbe farisitɔwo nene. Comme nous, les pharisiens d'aujourd'hui. Ne mía hã míkpɔtɔ le ŋutilãme be subɔsubɔ ɖe asi. Au moment où nous allons toujours garder l'adoration charnelle. Emi be enua ma andre ɖe li míelé ŋku ɖe ŋuti ne míkpɔe míanye be ŋutilã be subɔsubɔ ye ya. Et nous disons qu'il y a sept points. Lorsqu'on va les constater, alors on va réaliser que cette adoration est charnelle. Enua ma andre ma míkpɔ enu ame tɔn va yi. Et pour ces sept points, on a déjà vu trois points. Míkpɔ tutugbã leke womese ŋɔŋlɔ kɔkɔea gɔme ɖo. Le premier point, c'est comment ils n'ont pas compris les Saintes Écritures. Evelia leke woxe mɔ na amewo ne dziƒofiaɖuƒea me yiyi Le ɖo. deuxième point, comment ils empêchent les gens de rentrer dans le royaume des cieux. Ye etɔ̃lia leke ŋutilã me ma amewo nɔna dzesi biɔm Yesu Kristo be ne wɔ ne yewo gbeawo tso gbe ɖo. Et le troisième point, c'est comment les hommes charnels demandent toujours de signes que Jésus-Christ puisse leur faire de signes chaque jour. Enelia ye míakpɔ egbe ye nye egalɔlɔ. Et le quatrième point que nous allons voir aujourd'hui, c'est l'amour de l'argent. Egalɔlɔ. L'amour de Ne l'argent. míekpɔ naɖe le Luka ƒe agbalẽ tame 9 mea, Quand nous- woaxlẽ nu na mí le quand teƒe nous ma tso lisons kpukpui dans- 4 va 8. Luc 16, le verset 14 à 15 nous dit ce qui suit. Luc 16, verset 14 à 15. Les pharisiens qui étaient avares écoutaient aussi tout cela et ils se moquaient de lui. Jésus leur dit, vous, vous cherchez à paraître juste devant les hommes, mais Dieu connaît vos cœurs, car ce qui est élevé parmi les hommes est une abomination devant Dieu. Luka ƒe agbalẽ ta 9 tso kpukpui 4 va 8. Eye farisitɔ siwo nye galɔ̃lawo la se nu siawo katã eye woɖo hehe ɖe eta. Eye wògblɔ na wo bena, miawoe nye ame siwo le afia tsom na mia ŋutɔ mia ɖokui le ameawo ƒe ŋkume. Gake Mawu nya miaƒe dziwo me elabena nu si nye nu gã le ameawo dome la ye nye ŋunyɔ le Mawu ƒe ŋkume. Míakpɔ bena Nous allons voir farisitɔwo que les pharisiens, alo ŋutilãme be amewo bien les hommes charnels, alo ame yiwo lɔ̃ amegbetɔwo be sedede ɖeɖe koko dzi wɔwɔ ceux qui aiment pratiquer que les lois instituées par les hommes, woyɔ wo bena on les appelle egalɔ̃lawo des avares, des gens qui aiment ye l'argent. ame ye lɔ̃a ga la Et celui qui aime l'argent, enɔ afia tsom na eɖokui le amewo ƒe ŋkume il se justifie devant les hommes. ye be dzina nu gãwo be ba su ye Il si cherche à avoir des choses très élevées le yeƒe agbenɔnɔ ŋkekeawo katã me. durant tout son séjour sur la terre. Eye míakpɔ bena Et nous verrons que ega wogblɔe na mí mínya le Mateo ƒe agbalẽ tame 8 tso kpukpui 44 bena womate subɔ aƒetɔ ame eve ɖe du o. Et nous savons que dans Matthieu 6, 24, qu'on ne pourra pas adorer deux maîtres à la fois. Woalé fu ɖeka On aura haï l'un aku ɖe ɖeka et ŋuti s'attacher à l'autre. Alo woalɔ̃ ɖeka Ou aimer l'un ye woagblẽ evelia et ɖi. abandonner l'autre. Womate lɔ̃ Aƒetɔ Yehowa Mawu alo Yesu Kristo kple ega o. On ne peut pas aimer et Dieu ou Jésus-Christ et l'argent simultanément, non. Gake wobe ame yawo la, Mais on dit ces gens wonye galɔ̃lawo. Sont des cupides. Nu kae Biblia di be yeagagblɔ na mí le ŋkeke yawo dzi? Qu'est-ce que la Bible veut nous dire en ces jours-ci? Mía ame yiwo tsɔ ga ɖo gbã le subɔsubɔ me. Nous qui mettons à la première place l'argent dans l'adoration. Míawoe le se vivi na ga. Nous qui prenons plaisir à l'argent. Míawoe tsɔ ega tsɔ wɔ gbɔgbɔ kɔkɔe. Et nous qui faisons de l'argent le Saint-Esprit. Be míanyo le anyigba ya dzi ɖeɖe. De réussir juste sur cette terre. Vɔ wogblɔe na mí mínya bena. Mais il nous est dit que ega lɔlɔ̃a. L'amour de l'argent. Nu vɔ̃ keke be ke ye be nye. C'est la racine de tous les maux. Wobe ame geɖewo ti eya yome. On dit beaucoup ont cherché ceci. Wode megbe dzo le xɔse la gbɔ. Et ce faisant, ils ont reculé loin de la foi. Ye wotsɔ nuxaxa ŋɔ wo ɖokuiwo floflofloflo. Et ils se sont perforés par des gémissements. Timoteo ƒe agbalẽ tame adea gblɔ na mí ne míxlẽ tso kpukpui ame ewoa. 1 Timothée 6, la lecture à partir du verset 10 nous le dit. Wotsɔ nuxaxa ŋɔ wo ɖokuiwo flofloflo. Et ils se sont fait du mal avec beaucoup de problèmes. Elabe ega lɔlɔ̃a enye nu vɔ̃ ƒe ke. Parce que l'amour de l'argent est une racine du péché. Vɔ ne míekpɔ le egbe ƒe ŋkeke mea. Mais en constatant ce qui se passe aujourd'hui, ega ye mítsɔ ɖe ta ne Mawu subɔsubɔ. Nous mettons à la tête de l'adoration de Dieu l'argent. Eye míabe gbedodoɖawo tsi ne dzi. Et notre prière se retrouve que sur l'argent. Woyɔna mí be míva do gbe ɖa ne míakpɔ ga. On nous appelle prier pour avoir de l'argent. Wogblɔna na mí be mí ne tsi ŋdɔ ne míakpɔ ga. On nous dit de jeûner pour avoir l'argent. Ye mí lɔ̃na gbedoɖa lɔbɔ yawo wɔwɔ. Et nous aimons faire de telles longues prières. Wobe farisitɔwoe wɔna nu yawo Ce hati. Sont les pharisiens qui font de telles choses. Le ablɔwo me. Et dans les rues. Anɔ gbe dom ɖa lɔbɔ be yewoakpɔ ga. Et priant longuement pour avoir de l'argent. Na amewo ne kpɔ yewo be gbedodoɖawo. Que les gens puissent constater leur prière. Ewɔe egbea bena. Ce qui fait qu'aujourd'hui. Egalɔlɔ̃ va ƒã ɖe mía anyigba bliboe ke le yɔ mía ɖokui abe Kristotɔ hã míetsɔ ga ɖe gbã na subɔsubɔ. C'est ce qui fait que nous qui nous disons que nous sommes des chrétiens, nous allons constater que en nous, l'argent, l'amour de l'argent a pris siège. Eye wɔe be ne ekpɔ afi ɖe kpekpe egbea. Voilà pourquoi quand tu constates partout aujourd'hui. Mawu nya tsi ega dzi. Oui, la prédication de la parole de Dieu se focalise sur l'argent. Ega. L'argent. Ega kpe nye ame be tame susu yi ke dzi ye be le wɔe ɖo. Et l'homme n'a qu'une seule pensée, l'argent, dans la prédication de la parole de Dieu. Ye wɔe egbea be ame sia ame te le dzi be mate nyi pastor. Voilà pourquoi tout le monde cherche aujourd'hui à être pasteur. Veve yi ne le eme ye gbã ame yiwo ŋlɔŋlɔ kɔkɔea ɖo na wobe nyikɔwo da ɖia leke wosena veve tete ne Mawu yɔ woa womelɔnɔ veve yi woase le emea wogbena egbemea ke ye vivie ke ne nye galɔlɔ be ƒodo le mía mía sia me sia me mía keke mi trɔ zu pastor. Autrefois, quand Dieu fait appel à quelqu'un, les difficultés auxquelles cette personne fera face font en sorte que cette personne endure beaucoup de difficultés à accepter l'appel de Dieu. Mais aujourd'hui, étant donné qu'il y a de douceur par le fait que nous cherchons à remplir nos ventres, des plaisirs que nous pourrons tirer de l'argent en étant prêts à être appelés par Dieu, est-ce qui fait que nous, on se plaît à être appelés par Dieu aujourd'hui? Egalɔlɔ. L'amour de l'argent. Ye na anyi ɖe mía me. Est-ce qui siège en nous? Nu ɖe kpekpe ke mi le wɔa. Tout ce que nous faisons. Menye subɔsubɔ ke Yesu Kristo ɖo anyia ye gome ye mi le wɔe lo. Nous ne prenons pas part à l'adoration établie par Jésus-Christ, que nous faisons tout ce que nous faisons, non. Egalɔlawo míenye. Nous sommes des cupides, des gens qui aiment l'argent. Ye wɔe be gaba de gbeƒoƒo ti Kristo ƒomea me Voilà egbea. pourquoi on constate le fait de se vanter par le fait qu'on possède l'argent dans la famille chrétienne Enu ɖe aujourd'hui. kpekpe ame sia ame le ɖo anyi, le ɖo anyi ɖe ga dzi. Tout ce que quiconque instaure, c'est juste pour l'argent. Na amea gbɔnɔ kaka ne mete wɔ gatɔ oa, ewɔna ne si gbe be ŋlɔ be nu ɖe menye Mawu ye mɔ, ele be tsã ne ge ɖe galɔlɔa me. Et quand la personne évolue, mais dans son évolution ne touche pas à l'argent, c'est comme s'il a oublié quelque chose. Et pour lui, il faut qu'il revienne à l'amour de l'argent toujours. Vɔ Yesu be womate tsɔe kpe ɖe ye ŋuti o. Mais Jésus dit, on ne pourra pas l'ajouter à lui. Ye gbea ye geɖewo mi tsɔe le kpe ɖe ŋuti vɔ le yɔe be Mawu subɔsubɔ. Et aujourd'hui, beaucoup d'entre nous, nous ajoutons cela à Dieu et tout en l'appelant adoration de Dieu. Ye be kutriwo be ame geɖewo ku vɔ wotso de megbe tso le xɔsea gbɔ xoxo vɔ. Mais il est dit que beaucoup se sont persévérés, ils se sont donnés comme tâche la persévérance dans ce sans avoir de l'argent, mais en le faisant, ils se sont rétrogradés de la foi. Elabe wobe woawɔ madziki na mi. Parce qu'on nous dit on va nous produire de magie. Míakpɔ ga. Nous aurons de l'argent. Abe sectetɔwo nene. Comme des sectaires. Sectetɔwoe wogblɔna be wonewɔ leke wonekpɔ ga, wonewɔ leke wonekpɔ ga. Vɔ le Mawu subɔsubɔ ya me ya, ne míekpɔ fie ke apostolowo to kaka va ɖo teƒe ya, womedzi nene ƒe be nu o. C'est au sectaire qu'on dise, et faites ceci, faites cela, et vous aurez de l'argent. Mais en observant les disciples de Jésus-Christ, les apôtres, tous les pas qu'ils ont posés jusqu'à nous, aujourd'hui, on n'a retrouvé aucune part de l'amour de l'argent. Elabena, Parce que wobe ame yi ke kpɔtɔ le ga lɔm hã meɖina ƒo nɛ o. dit, celui qui aime même l'argent, il ne sera jamais rassasié de l'argent. Nyagblɔlawo ƒe agbalẽ tame atɔ̃, kpukpui ame asiɖekɛa ye gblɔe na mí. Ecclésiaste 5, le verset 9 nous le dit. La lecture nous dit ce qui suit. Ecclésiaste 5, verset 9 nous dit ceci. Celui qui aime l'argent n'est pas rassasié par l'argent. Et celui qui aime les richesses n'en profite pas. C'est encore là une vanité. Amen. Ame si lɔ̃a ga la, ga meɖia ƒo nɛ o. Eye ame si lɔ̃a kesinɔnu la, viɖe aɖeke metsoa eme nɛ o. Esia hã tofloko ye. Wobe esia hã tofloko ye. Dit, c'est encore une vanité. Wobe ame ye lɔ̃nɛa, Celui qui l'aime, meɖina ƒo nɛ o. il n'en sera jamais rassasié. Ele be egalɔlɔ̃ L'amour de l'argent, ma ye va le mía si le egbe ƒe ŋkeke me. c'est ce que nous avons aujourd'hui. Ye wɔe be ame sia ame tra mɔ dzo le xɔsea gbɔ. Voilà pourquoi tout le monde a fait fausse route en ce qui concerne la foi. Ame sia ame tra mɔ dzo le nyateƒea gbɔ. Tout le monde s'est détourné de la vérité. Ye ame sia ame le lɔ̃ nya ma ɖeɖe be wone gblɔ na ye. Et tout le monde aime juste que cette parole, qu'on lui dise Bo cela, nu yra ye kpo yeakpɔ ga. qu'il soit béni pour avoir de l'argent. Romatɔ ƒe agbalẽ tame wuiadea gblɔ nya ɖe na mí. Romains 16 nous dit quelque Tso chose. kpukpui ame wuienyia. À partir du verset Wa xlẽ 18, na mí. la lecture nous dit ceci, Romains 16, le verset du sud nous dit, car de tels hommes ne servent point Christ, car de tels hommes ne servent point Christ, notre Seigneur, mais leur propre ventre, et par des paroles douces et flatteuses, ils séduisent les cœurs des simples. Amen. Elabe nenem siawo mesubɔa mía Aƒetɔ Yesu Kristo o, ke woƒe ƒodo boŋ yewo subɔna. C'est leur propre ventre qu'ils adorent. Wobe ame ye lɔ̃a ga la, Celui qui aime l'argent mate subɔ Yesu Kristo. ne peut pas adorer Jésus-Christ. Ame ye nu ga le vivivi ma, Celui qui prend plaisir à l'argent, wobe be ƒodo ye subɔm be dit, le. cette personne ne fait que servir son ventre. Ƒodo ŋuti mi le nu siawo katã wɔm ɖo. Nous faisons tout ceci juste pour la cause de notre ventre. Ƒodo ŋuti mi nɔ asiwo me yim ɖo. C'est à cause du ventre que nous allons dans les Le marchés. mɔwo dzi nɔna gbeƒã ɖem. On est sur les routes prêchant l'évangile. Mado gbe ɖa ɖe wò asi gbata na sa nu. Je prie pour ton commerce afin que tu réussisses. Fi ka amea be luʋɔ le. Où est l'âme de la personne? Mado gbe ɖa ɖe wò fiase ta. Je vais prier pour ta boutique. Farisitɔwoe nɔna nu yawo Ce wɔm. sont les pharisiens qui font ceci. Nɔna tsa ɖim le ablɔwo me. Errant dans les rues. Nɔna tsa ɖim le dɔwɔƒo nɔ agbe dom ɖa le dɔwɔƒo na amewo. Sillonnant dans les entreprises priant pour les gens là. Ne ele nu sia wɔm, ne ele se nya ya zea mea, trɔ le wò dzi Si me. tu fais ceci en écoutant cette parole cette nuit, répands-toi. Elabena Yesu que- Kristo meva wɔ dɔ ma be ɖeke o. Jésus n'a fait aucune de ses activités. Anɔ tsa ɖim le teƒe sia teƒe, anɔ gbe dom ɖa ku ɖe enu woli xɔxɔ alo enunana xɔxɔ ɖeɖe ŋuti. Et parcourant les lieux, priant juste pour recevoir les dîmes. Ye mi do vlo Mawu ƒe nunana. Et nous avons méprisé le don de Dieu de la sorte. Eye míetsɔ ŋutilã be galɔlɔ ya tsɔ ɖɔli eteƒe le gblɔgblɔ be Mawue gblɔ be mi ne nɔ dzɔe. Mawue ƒe nu ye Mawu gblɔ nye nu kɔkɔe ne Mawua. Menye Mawu mía ŋutilã me be amewo míele o. Et ceci, et par ceci, nous avons, par l'amour charnel, l'amour de l'argent, nous on se dit que c'est Dieu qui demande de collecter les dîmes. Non, ce n'est pas dans ce sens que Dieu lui l'a institué. Wobe tsɔna nuƒoƒo nyuiwo. Il dit avec des paroles. Ŋutilãme be ame yawo tsɔna nuƒoƒo nyuiwo. Des gens charnels là, avec des paroles flatteuses. Akɔkɔ Biblia ɖe asi. Ils ont en main la Bible. Anya verset kpukpuiwo keke ɖe tame. Maîtrisant en tête, mémorisant tous les versets bibliques en tête. Agbo ŋlɔe ɖe teƒe ya be. Il disait, il est écrit ici. Aleke woŋlɔe ɖi abe. Que il est écrit de cette façon. Be Yesu Kristo ŋutɔ wɔe leke. Que Jésus lui-même, il a fait de cette façon. Yesu sa tsi. Jésus a vendu de l'eau. Esa ami. Il a vendu de l'huile. Esa kɔ. Il a vendu du Esa xa. Il a vendu du balai. Esa ʋu. Il a vendu du sang. Eze. Et des canaries. Lame. Des lames. Awu. Des habits. Afɔkpa. Des chaussures. Be ame ɖe de afɔ ebe afɔkpa mea, ne na 100 000, ne na 1 million. Quelqu'un pour ses pieds dans ses chaussures doit payer 100 000 ou 1 million. Ne me kɔ ami ya ɖe dzi wa ana 2 millions. Je verse cette huile sur toi, tu paies 2 millions. Ame kawoe la na ya ƒomevi? Quels sont ces gens qui vont payer cette somme d'argent? Ame kawoe dzi be mayra ye o? Quels sont ceux qui veulent que je les bénisse? Yayra amegbetɔ ƒe nume be la. Et la bénédiction se trouve dans la bouche de l'homme. Yayra ŋutilãmetɔ tɔ ya. La bénédiction est pour les gens charnels. Ɖewo gblɔ be ame yiwo le ŋutilãmea wote zɔna kple Mawua. Est-ce qu'il est dit que les hommes charnels peuvent marcher avec Dieu? Te subɔna Mawu le gbɔgbɔ kple nyateƒe Ils me. arrivent à adorer Dieu en vérité, en esprit. Gake wobe woƒe ƒodo ŋutɔ subɔnɛ. Mais il est dit qu'ils servent leur ventre. Ƒodo be nya viviwo gblɔnɛ. Et ils ne donnent que des paroles douces concernant le Enuƒoƒo ventre. nyuie yawo ke mi le se le ŋkeke yawo dzi, nuƒoƒo nyuie yawo ke woakɔ te ɖe aboyo dzo le kaka enɔwo ƒe ava la nye be ƒodo ƒe nyagblɔgblɔwo ye. Ces paroles de flatterie que nous écoutons, et même avec ces paroles, on peut te prendre en captivité de chez toi jusqu'à eux. Il faut que nous sachions que ce ne sont que des paroles juste pour la cause du ventre. Wobe kple yayra ƒe nyawo. Avec des paroles de Wogblɔna bénédiction. yayra ƒe nyawo. Ils disent des paroles de Ble bénédiction. ame siwo mesusua vɔ̃ aɖeke o la ƒe dzi. Séduisant le cœur des hommes simples. Ame yiwo ne di be yewoasubɔ Mawu. Des gens qui veulent adorer Dieu. Vɔ womenya teƒe woasubɔe le Ils ne savent où l'adorer. o. Wo ŋutɔ woli wo ŋkpɔ ge ɖe tsɔtsixɔwo tsã me ŋutɔ tsã. Ils sont là, ils ne sont jamais rentrés dans un temple. Ya ame yiwo kpɔtɔ le tsɔtsixɔ me le di be yewoasubɔ Mawu le nyateƒe Et mea. des gens qui sont dans les temples cherchant à adorer Dieu véritablement. Wobe tsɔna numevivi nya yawo. Il est dit qu'avec ces paroles, Kple yayra be nya yawo. avec ces paroles de bénédiction, Blena woƒe dzi. on séduit leur cœur. Eɖe fia be ne ŋkeke yawo dzi nye medzi be masubɔ Mawu le gbɔgbɔ kple nyateƒe me oa, woate ble nye dzi dzro. Cela prouve qu'en ces derniers temps, si je ne veux pas adorer Dieu en vérité et en esprit, on pourra séduire mon cœur. Woagblɔ nɔ be woe akpɔ tsi fifi On dze. te dira rapidement, tu auras de Ame kawoe l'argent. akpɔ tsi wo ne Quels va ceux qui ŋkɔ? veulent avoir de l'argent, qui viennent devant. Nume ŋaneŋane be nye ma. Des paroles douces, mielleuses. Enya mɔ me Mawu ƒe nya ye ma. Ce ne sont pas de la prédication de Dieu. Mawu ƒe nya megblɔ nu mɔ ɖeke ɖi na La mi o. prédication de la parole de Dieu ne dit rien de tout cela. Ame ke be Abraham be yayra ne va ye dzi. Qui veut avoir la bénédiction d'Abraham sur lui? Abraham zɔn kple Mawu ye. Abraham a marché avec Dieu. Míawo ya mi le zɔn kple Mawu hafi le dona gbe yɔ ɖa biɔna yayra mɔ ƒomevi be ne kɔ ɖe mía dzia. Est-ce que nous aussi nous marchons avec Dieu avant de faire tel genre de prière, cherchant ses bénédictions sur nous? Abraham ɖo to Mawu ye. Abraham a été obéissant à Dieu. Ye Abraham mele afi ɖe le nu bubu dzi tso Mawu gbɔ ne menye be Mawu ne gblɔ na ye ne yeazɔ le dzi o. Abraham n'était nulle part cherchant à écouter autre chose de Dieu que juste ce que Dieu va lui dire, il va respecter ce que Dieu a dit. Isaac ɖo kpo ɖe yayra dzi. On dit, Isaac est fort riche en ce qui concerne la bénédiction. Isaac be yayra ne va dzinye. Que la bénédiction d'Isaac soit mon partage. Wokena ŋɔŋlɔ kɔkɔe wonɔna nya yawo ƒomevi tsã. Ɖeka ɖeka ke wonɔna míabe ŋutilãwo dzram ɖo le galɔlɔ ta. Et ils ouvrent les saintes écritures et ils coptent ces paroles de bénédiction juste pour attirer nos âmes, juste pour quoi? Pour leur bénédiction, pour avoir de l'argent. Ewɔe ne be yeatia gbemavɔ vɔ mali ke oa, woable wo dzi le yawo katã me. Toi qui veux choisir la vie éternelle, mais tu ne veux pas être affermi, on va tromper ton cœur à travers tout ceci. Ne se le fi aƒu dzoa yi fi ye, ne dzo le woable wo dzi. Et quand tu écoutes ici, tu cours vers là. Et en se faisant ainsi, on va tromper ton cœur. Ana wo sete be dzesi. Et ils vont te donner la marque de Elabe secte. sete be dzesi agalɔlɔ ye. Car la marque des sectes, c'est l'amour de l'argent. Wolɔna ga wokɔna wo srɔ̃wo nana, wolɔna ga wokɔna woanɔwo kple woatɔwo nana. À cause de l'amour de l'argent, ils peuvent livrer leur conjoint, ils peuvent livrer leur mère, leur père. Ye na be galɔlɔ ya wɔe bena. Ce qui fait que l'amour de l'argent là, Egbe be gbedoɖa ɖe kpekpe woaɖo na mía. toute prière qu'on va nous recommander à faire en ces jours, Ega dzi kpoe. C'est centré sur l'argent. Ne to dzie hã. Si c'est à la retraite même, Woabe mi ne va dzɔ ga. On nous demande de donner de l'argent. Tsɔ ga na ma yi to dzi ɖe ta o. Donne-moi de l'argent, je vais aller à la Fi ka retraite Yesu pour toi. Kristo wɔe le Où nenea? est-ce que Jésus a fait tel genre de choses? Fi ka Yesu Kristo wɔe le? Où est-ce que Jésus a fait ceci? Ɖe mega lɔlɔe le mía tsotsom oa? N'est-ce pas l'amour de l'argent qui nous pousse dans ce sens? Mega ye le ku mi le ya? N'est-ce pas l'argent qui nous véhicule de la sorte? Ye ga lɔlɔ ya wɔnɛ bena. Et l'amour de l'argent, ceci fait en Míabe sorte que, gbedoɖɔ kɔa enɔna ee nu ya événement yiwo ne dzɔna ɖeɖe ko dzi. Et que nos prières se retrouvent que sur des événements qui se produisent. Ye ɖeɖe dzi ko wonɔna. Jusque sur des événements bien déterminés. Ye azã yiwo ne woɖu le ŋɔŋlɔ kɔkɔea me va yia, míawo ya galɔlɔ wɔe bena emɔ dzi ko míabe susu va tsina. Et l'amour de l'argent fait en sorte que nos pensées se focalisent que sur des célébrations, des fêtes dans les Saintes Écritures. O Pâques ye ya. C'est la Pâque. Mía míado gbe ɖa. Nous devons prier. Be míabe asigbawo ne fɔ. Afin que nos commerces se relèvent. Míana ga woasi ami na mí. Qu'on donne de l'argent afin que nous soyons oints. Alakpatɔwo. Des menteurs. Yesu Kristo mefɔ asigbawo ɖe. Jésus n'a pas relevé les commerces. Luʋɔ ye be fɔe. Jésus a ramené à vie les âmes. Pentecôte gbɔnɔ. Pentecôte Biɔ s'approche. gbɔgbɔ kɔkɔe na asigbawo ne fɔ. Demande le Saint-Esprit afin que tu te relèves dans ton commerce. Amea ŋutɔ be luʋɔ ne yi to. Et que l'âme de la personne s'enfonce. Ezãwo. Les nuits. Ne mi kpɔ zã no gbe yɔ zã be nyikɔ kpoa. Quand on parle des nuits, Ezu nusẽ bubu. pour nous c'est une autre puissance. Woabo ne na ga ɖe ŋuta. On te demande de donner de l'argent pour cela. Tsɔ ga zã be minuit vɛ sa vɔ le mɔze kpli nu. Que tu fasses un sacrifice à minuit au carrefour avec de l'argent. O subɔsubɔ ka ƒomevie nye Quel sia? genre d'adoration est cela? Wlitri yeyewo. De nouvelles lunes. Etrɔna zuna mawu ne mi, galɔlɔ be mawu na mi. De nouveaux mois conçus pour nous développer encore l'amour de l'argent. Ye wɔe bena. Ce qui fait que míabe subɔsubɔ va ti numɔ mi tsɔ wo tsɔ wɔ se be nyi be amegbetɔ be sededewo ɖeɖe menye mawu gbɔe be tso. Et nous avons fait de tout ceci des institutions des hommes, des lois établies par des hommes qui est érigée en adoration. Cela ne vient pas de Dieu. Elabe ame be amewo be vava ele akɔnta ye mi wɔ ga ye mi tso be woaɖo adzoa míaɖo ato aye mɔnuwo awɔ nu hamehamewo kaka woanɛ ba su na mi. Car le montant d'argent fixé avant que nous programmions tout ceci, on passe par des moyens frauduleux, pas des ruses, afin que les gens puissent donner l'argent, que cela atteigne ce montant-là. Elabe nuƒoƒo nyuiwo le mía si. Parce que nous avons des flatteries dans nos Yayra bouches. be nyawo le Nous mía avons si. des paroles de bénédiction. Ke mi tsɔ le ŋkeke ya me tsɔ ƒu du kpatsa Yesu ɖo dzo gbe ɖe me zaa le zazãm. Et que avec ces paroles, nous courons derrière Jésus-Christ et de façon furtive, nous mettons en application ces paroles. Romatɔ ƒe agbalẽa gblɔe na mi Le nyuie. livre de Romains nous le dit très bien. Míagba kpɔ Filipitɔ ƒe agbalẽ tame tɔn. Nous allons lire dans Philippiens 3. Oui. Philippiens 3, le verset 19 nous dit ceci. Leur fin sera la perdition. Ils ont pour Dieu leur ventre. Ils mettent leur gloire dans ce qui fait leur honte. Ils ne pensent qu'aux choses de la terre. Amen. Ame siawo ƒe nuwuwu anye gbegblẽ. Ame siwo ƒe ƒodo nye Mawu na wo eye woƒe kafukafu le woƒe ŋukpenanuwo me. Ame siawo susu anyigba dzi ŋutinuwo ɖeɖe ko. Wobe ame yiwo ƒe nuwuwu la nye gblegblẽ. On dit, la fin de ces personnes sera la perdition. Egbea mi le kpɔ gblegblẽ geɖewo. Aujourd'hui, nous voyons tant de Meka leke perdition. mi ɖo anyigba ya dzi be nuwo. Cela ne dépend pas du Nu ɖe li ke ye mi meɖo. de bien de cette terre que nous avons. Il y a quelque chose que nous ne possédons pas. Eye ŋuti Yesu Kristo va ɖo. C'est pour cela que Jésus-Christ est venu. Ye na mi ɖo aƒe, mi ɖo ʋuwo, mi ɖo gawo ɖe miabe kɔntewo me le ŋkeke yawo dzi vɔ be míakpɔ gblegblẽ. Et voilà pourquoi nous avons des maisons, des voitures et beaucoup d'argent sur nos comptes bancaires, mais on nous dit on va se retrouver dans la perdition. Enuwuwu ma te nɔ mía si o, ma nyo na mi Nous o. n'aurons pas une bonne destination, nous ne pourrons pas réussir. Elabe anyigbadzinuwo ɖeɖe ko mi susu. Parce que nous n'avons que nos pensées sur les choses de la terre. Ye míaƒe nutsi kɔkɔewo be ɖe míaƒe ŋukpenanuwo me le amewo ƒe ŋkume. Et notre gloire se retrouve en ce qui fait notre honte devant les hommes. Ye ƒodo koe le ŋkɔ. Et on n'a que le vent devant. Mawɔ nu ya da ɖi. Je vais faire ceci. Menye be madzi luʋɔ o. Je ne cherche pas les âmes. Maɖo nu ya. Je vais avoir cette richesse. Míaɖoe. Nous l'aurons. Vɔ wobe la trɔ la Mais on gblẽ. dit, cela va périr, cela sera détruit. Mana anyi o. Cela ne perdurera Elabe pas. me Mawu Mawu gbɔ be tso. Parce que cela ne vient pas de la part Enu de ye tso Dieu. Mawu gbɔ wo be ye koe la va na anyi. On dit c'est ce qui vient de la part de Dieu qui pourra perdurer Mawu be au nyawo cours be du ye temps. koe la va na anyi. Dit, seule la parole de Dieu sera pour toujours. Enu kpɔtɔewo la tsrɔ̃. Tout le reste sera détruit. Egalɔlɔ ya ne na anyi ɖe mía mea. L'amour de l'argent là qui siège en nous, Ewɔe bena ame aɖe hã le susu bɔ zã aɖe kpoa. C'est ce qui fait que quand quelqu'un commence par adorer en peu de temps, Mele pastor gbɔ alo mele wɔ nɛ leke mele na ŋgɔ ne tsa dzoa ebe tame susu metrɔ o lo ega yawo mele nɛ oa eye tutui be be dzo menye agbemavɔ dzie tsã lo ta ele be ni tsã ne va ɖo ha ne ɖoe ɖe eganɔnɔ dzi. Et à cause de l'amour de l'argent, on se dit, je suis avec ce pasteur, il ne me donne pas de l'argent. Et moi aussi, je vais avec la pensée sur l'argent, je vais quitter pour chercher à mettre en place une église. Pourquoi? Juste pour avoir de l'argent. Ega ŋuti koe. Juste pour la cause Menye de be l'argent. nyame dzo be ne ma di luʋɔnye be ɖeɖekpɔkpɔ o. Ce n'est pas que je quitte ce lieu pour chercher le salut de mon âme. Non. Vɔ wole xɔe wo mele nam o. On reçoit de l'argent, on ne m'en donne pas. Fika yi mi le. Nous allons où avec Fika ces mi dza choses? tsɔe kɔ ɖo. Nous allons laisser l'argent là où? Fika mi dza ƒoƒui ɖo. Où est-ce que nous allons amasser tout ceci? Fika ye be dza nɔ na mi. Où est-ce que nous aurons tout ça? Ye nu ka ye be dza wɔ le Et ŋkeke ya qu'est-ce dzi. que ceci pourra accomplir en ces Ye jours? ame yiwo ɖoe ɖe fika yi me wole. Ceux qui en possèdent, ils vont où? Ye ame yiwo me galɔlɔ ya le wo tafu du wo tafu amewo woxɔ nu kesinɔnuwo ye wo da ami le ŋuti na nu wobe ƒodowo kpo ye wonyi ɖe fika ye wo be luʋɔ dza yi. Et des gens qui se sont accaparés des biens d'autrui, des gens qui ont usurpé les gens pour avoir beaucoup d'argent. Et ils ont beaucoup de richesses. Et ils sont gras, ils n'ont nourri que leur ventre. Où est-ce que ces personnes iront? Afi ka ye wo dza yi le ŋkeke yawo dzi. Où iront ces personnes en ces jours? Afi ka ye wo dza nɔ. Où est-ce qu'ils seront? Elabena Parce que nu sia nu yi ke mi le wɔa yeƒe nuwuwu le. tout ce que nous faisons a une fin. Wobe nuwuwu nye gblegble. On dit la fin de ces hommes, c'est la perdition. Wola ɖoe womebe womaɖoe vɔ wobe nuwu la nye gblegble. Il n'est pas dit que ces gens ne posséderont pas l'argent. Ils l'auront bel et bien, mais leur fin, c'est la perdition. Tafu ame aɖu egbea vɔ wo nuwuwu nye gblegble. Tu usurpes quelqu'un de ses biens aujourd'hui, mais ta destinée, ta destination, c'est la perdition. Alɔ alakpanu ya wɔ tsɔ kpɔ vi ɖe tsɔ kpɔ ga anye dzidzɔ na wo vɔ nuwuwu wa gblegble ye. Oui, tu passes par des moyens frauduleux, par le mensonge pour avoir l'argent. Mais on te dit, ta destination, c'est la perdition. Egalɔlɔ gblẽ mi. L'amour de l'argent nous a détruits. Ne ame ɖe tso kpoa galɔlɔ va ɖo nɛ. Si quelqu'un se lève, en fin de compte, il est rempli de l'amour Où de peut me le l'argent. faire? On m'a invité ici. Axɔ ga wo kpem le fi ya. Et on m'a invité ici, je prends l'argent. Wo kpem le fi ya. On Wo m'a yɔm le invité du ici, ya me. on m'a appelé dans ce pays. Ega. L'argent. Ega. L'argent. Kaka mi sa miabe nunana xɔasi ye nye luʋɔ ye aƒetɔ le dzia mi sa wo kekeŋ. Au point où on a vendu notre richesse, ce qui est très précieux, notre âme, on les a vendus. Ne wo ŋutɔ ma te gblɔe o wa. Si toi-même tu ne pourras pas en parler, Akplɔ amebu ava gblɔ nyɔ ne be ne gblɔ na ame ɖe yiwo si nuvi ɖe lea ne gblɔe wo ne dzɔ ga wo ne ga fi ka mi dza yi kui. Au moment où toi-même tu n'as pas le cran de dire cela, tu invites quelqu'un d'ailleurs et tu lui dis ce que tu mets, tout ce qu'il doit dire dans sa bouche, afin que les gens qui ont un peu de moyens, par vos paroles, vos ruses, vous allez leur récupérer ce bien. Où est-ce que nous irons avec tout ceci? Oh, ne ne kpɔe la kpɔe la. Mais quand tu donnes, tu l'auras. Oh, ne ne kpɔe wa yra o la. Quand tu donnes, Ame tu seras ke dza béni. yra. Qui va bénir de cette façon? Ya yra ma yi ma wu gblɔe ma. Est-ce que Dieu a parlé de cette bénédiction? Ewɔe bena. Est-ce qui fait que Enua va zu magic ne me ete gblɔe nenea ne wona wo ne mele yra to mɔnu ɖe kpekpe bena wo ne kpɔe. Et au moment où tout ceci se passe, tout est transformé en de la magie. Au moment où les gens dorment et qu'ils n'en trouvent pas, on passe par n'importe quel moyen pour amener les gens à avoir cette richesse. Vɔ me nene woagblɔ na ame ma. Mais ce n'est pas ce qu'on doit dire aux gens. Nu yi woŋlɔ ɖi ku ɖe na ame ŋutɔ nea enu yi la ve me nea eye woafia amea. Mais plutôt on doit enseigner aux gens. Si quelqu'un même donne volontairement ce qui doit lui revenir, c'est ce qu'on doit enseigner à la personne. Vɔ ŋutilã be galɔlɔ ya. Mais l'amour charnel de Be l'argent. subɔsubɔ yi mi ɖo anyia. Son adoration qu'on a mis en Exɔ place. nɔƒe le Mawu gbagbe be subɔsubɔ si. Cela a pris la place qui doit revenir à l'adoration du Dieu Kɔa ne vivant. míalɔ̃ ga ma ɖi nu ɖe kpe le ŋkume na mi o. Et au fait, ça, ceci pousse que nous ne pourrons, nous aimons l'argent, ça ne nous dit plus rien. Parce que nu ye ne le ame mea ye kpo amea la ɖe to. Parce que c'est ce qui est en l'homme que la personne va ressortir. Nu ye amea nya le wɔa ye kpo ba wɔ. Ce que la personne maîtrise, c'est ce qu'il va faire certainement. Ebu ma te kpe ne o. Et il ne pourra pas ajouter autre Yesu chose. nya mi nyuie ɖe le ŋkeke yawo dzi be ye kpo mi nya ye kpo mi ya wɔ. Et il nous connaît très bien en sait. Je sais que c'est ce que nous connaissons, c'est ce que nous allons faire. Ye mi ma lɔ̃ gbɔgbɔ kple nyateƒetoa o. Et nous ne pourrons jamais aimer ce qui est de l'esprit et de la vérité. Ye wɔ egbe be mi kɔkɔ mía ɖokuiwo da ɖe ɖoƒe ɖoƒo le amewo ƒe ŋkume le galɔlɔ ke ɖe ya ta. Voilà pourquoi nous-mêmes, on s'est élevés en de grandes positions, en des positions très élevées, juste pour la cause de l'amour de l'argent. Egalɔlɔ ke ɖe ta. Juste pour l'amour de Ye l'argent. subɔsubɔ nɔ anyi ɖe dzi. Et l'adoration, c'est basé sur cela. Ame sia ame be tamesusu ti edzi. Et la pensée de tout le monde, Ye nu ɖe kpekpe yi ke ame ɖe kpe le wɔ le Mawu be aƒeme ga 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 ega ega asa nu hame hame. est sur cela. Et tout ce que quiconque fait dans la maison de Dieu aujourd'hui, c'est juste avoir l'argent. Avoir l'argent, vend ceci, vend cela, pour avoir l'argent. Wobe nu nuwuwu la nye gblẽgblẽ. On dit la fin sera la perdition. Ye na Yesu Kristo le Yohanes ƒe agbalẽ tame evea mea, enusasa yiwo keke ne le gbedoxɔa mea, ke be va to afɔkpowo, ekaka woa dome abe aleke nyagbalẽ to le zea me le kaka asiɖoɖo mɔ dome nene. C'est pour cela que dans Jean 2, quand Jésus-Christ se retrouve avec toutes les marchandises qu'on a étalées là-bas, quand il est venu, il a renversé tout, il a rejambé comme tout, et tel que la parole de Dieu est en train de sortir cette nuit pour renverser tout ce qui est dans le temple qui ne convient pas. Etsrɔ̃ wo. Et il a tout détruit. Egbea ŋusẽ gba le si ke. Aujourd'hui, il a encore de puissance. Egalɔlɔ be subɔsubɔ. L'amour de l'argent, son adoration. Enɔ anyi ɖe ŋutilã be subɔlawo dome. Cela siège parmi les adorateurs charnels. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous Ŋkeke bénisse. nyi gbea la míagado go le nukpɔmɔ Huit ya dzi. jours après, rendez-vous encore sur cette chaîne de télévision. C'était votre émission Rien que la vérité, présentée par l'Église La Main Puissante de Dieu avec votre servante, l'évangéliste Sewono Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.